Manga? Ndak ado. Ko, caliak-caliak barita. Oh. Barita, eh? Barita timnas Indonesia. Indonesia. Oh, bilo main, eh? Bisuak mainnyo tanggal 12. Ko lawannyo? Lawannyo Australia. Ko ado barita naturalisasi baru, cek, eh. Tigo urang. Tantu deh. Yo, datang dah mau dapek lo kaba deh, nan tu. Yo, ado naturalisasi baru, cek. Oh, berarti ya, cek, apa Indonesia ini? Sulit. Bola ado nan pamain Indonesia nan balakang tu, sia namo datang tu, lupo lah namo. Di balakang tu ya. Ado bek posisi, eh. Jay Idzes. Ah, yo, si Jay tu. Sia namo, eh? Idzes. Ndak salah ado namo Jay Idzes. Si Jay Idzes, ya. Urang kampuang apo si Jay namo, eh? So hebat, eh. Jadi, mau jadi apa? Dia mati urang. Tangah tasorak kami di. Sorak kami di. Kosong lawan Saudi kan. Kiper tu, cek. Si namo, eh, lah. Yo, si Martin Paes. Si Paes tu. Tu yo, pas dia main tu. Disipak urang lah, pas tu kencang, kencang tu, disipak dek pamain iko tu, dapek dek nyo. Pas dia Indonesia main. Konco, rencana ambo bisuak ka nonton, ambo namo tingga ambo tu lah. Tu, ado ko nggak ko mustek gini ko. Nggak optimis namo eh. Oh, patang kan awak Indonesia tu, pamain muko kurang. Kini ko ditambah ai dek ko, dek pelatih ko pamain baru. Naturalisasi baru. Di kota, si namo eh ndak salah ambo. Ole Romeny. Ole Romeny. Ndak salah jo. Si Meni sia namo? Si Meni tu, si Meni tu ambo padusi, namo padusi tu nyo. Padusi baa deh. Jaleh namo laki-laki tu. Namo urang Eropa. Ole Romeny.